Kakanda geutanyoe Haji Fakhrur Razi sebagai perwakilan geutanyoe keudeh u RI. Kepada kakanda geutanyoe Haji Fakhrur Razi, waktu dan tempat disilakan. Watèe geuhôi Bapak Fakhrur Razi pike ubé raya tuha, ôk ka putéh, badan ubé raya, watèe ka lheueh mita goe ék banggong nyan pu adik ajudan Fakhrur Razi, kon umi nyang keu lôn Fakhrur Razi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Pak Keuchik, mangat that tadi kau. Asal surga mandum. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul azim. Nyoe Pak Keuchik tapeukreueh peue tapeuleumie? Tapeukreueh. Teugong kah? Habéh. Theun. Tanggong jaweueb. Hai Teungku Wahid, aneuk woe, deungon theun di Pak Polres. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Puja keupada Allah nyang ka geubri rahmat dan hidayah geutanyoe mandum bak malam nyoe, alhamdulillah. Beureukat Teungku Imum ka geuhôi lôn geutelepon, "Pak, Teungku Fakhrur Razi rindu that meurumpok." Rindu peue pakat di kupi nyang beutôi lé Teungku Imum. Pajan jeuet meurumpok? Hana peureulèe meurumpok ngon lôn Teungku Imum. Geukirém alamat, geukirém. Nah, bak HP nyan peue nan jih, kan? GPS, ya. Nyoe Pak Keuchik peugah, "Bèk pakai HP." Beutôi, bèk pakai HP, tapi geukirém GPS rot HP jih. Tapi hana peue, keu nyang gèt-gèt hana masalah Pak Keuchik. Troh bak gampông nyoe dua goe minggu likot sang, meunan salah. Bak kantô pemuda, kantô keuchik, meurumpok Teungku Imum di sinan, meurumpok Pak Keuchik. Geuundang bak acara malam maulud nyoe, alhamdulillah, ulôn teurimong geunaséh. Pakon? Karena nyoe nakeuh malam keumuliaan, beutôi? Nyoe nakeuh malam lahé Rasulullah, beutôi? Nyoe keuh malam buleuen nyang peunoh ngon beureukat, beutôi? Nyang keuh nyoe buleuen malam nyang biet-biet geutanyoe, peue nyang tameudoa insya Allah akan geubalah lé Allah. Dan malam buleuen Ramadan, buleuen, maaf, buleuen, peue nan? Buleuen Maulud nyoe buleuen seulaweuet. Pakon? Karena peue nyang tameudoa insya Allah akan geukabulkan lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang ulôn peumulia gurèe lôn tuan, Teungku Wahid, Teungku Haji Abdul Wahid, Tualang Cut. Gurèe, nyoe ka troh bak gampông geutanyoe, beukreueh laju gurèe, mutakat laju hana peue. Bèk yo gurèe, hana masalah. Nyang pat na lôn tuan dari Jakarta ka troh keunoe, insya Allah hana peue. Karena geutanyoe peureulèe gurèe-gurèe geutanyoe lagèe Teungku Wahid. Watèe di panggong kreueh dipeugah haba, ya di meutat-tat meunyoe. Biasa na peujabat hana trép 2 menit iduek. Nyoe Pak Camat bèk woe-woe Pak Camat, oh. Neudeungoe peue Teungku Wahid peugah. 2 menit meuseu na peujabat troh bak acara Teungku Wahid dakwah, nyan 2 menit igeusé laju. Oma ka sakét ni. Jak woe lé. Oma aneuk, aneuk, ho peue aneuk? Aneuk ka tuwoe bak ayôn, ka putôh dayôn. Jadi nyoe peujabat meuseu ka ideungoe Teungku Wahid ceuramah nyan, meutat-tat laju. Nyan apa Teungku Wahid? Neutakat laju hana masalah. Beukreueh kan? Nyang ulôn peumulia Pak Keuchik, nyoe Pak Keuchik ka geutantang lôn nyoe. Keu barô nyoe jeurjak nyoe hanté. Nyoe bereh, Pak. Bereh, Pak Keuchik. Nyoe alhamdulillah malam nyoe ka troh Pak Camat. Nyoe beureukat nyoe. Nyoe Pak Camat meuseu hana troh malam nyoe, telepon Cik Mat. Nyoe Pak Camat unoe, Dewantara. Camat Dewantara troh DPD senator u gampông Bangka Jaya hana troh camat. Sang ka jeuet tapi na usung lu. Tapi alhamdulillah ka troh Pak Camat. Saleuem dari lôn Pak Camat, saleuem mulia ka troh. Hai lôn ureueng jamé inoe cit, nyang pat gampông likot. Peue nan, Pak Rumoh Bang Kombet nyan peue gampông ka tuwoe tu. Inan lôn meusöm keunan. Lôn meusöm, Nyoe Pak Danramil na Pak, lôn meusom inoe sih, Pak. Droeneuh hari Teungku. Teungoh masa su'um, teungoh masa perang politik, ya kan? Pemilu, macam-macam, lôn meusom gampông nyoe. Cuma hana ureueng geuteupeue. Ha, lagèe nyan, meuseu geuteupeue bocor rahasia. Ha, lagèe nyan. Nyang lôn mulia Pak Keuchik. Pak Keuchik, ente neutanyong cit ngon Pak Camat. Eh, hai Teungku Fahrul Razi ka geusumbang 10 juta. Pak Camat pajan? Ha, padum tamah, meu-20, alhamdulillah. Jadi, na sumbangan dari lôn, insya Allah akan lôn sampoe bak Teungku Imum, atau bak Rizky, bak pemuda, nanti insya Allah dari lôn na 10 juta, insya Allah akan lôn sumbang untuk peunan, peunan. Jerjak, jerjak bahasa Jawa. Gandok kacau tu. Jadi, ente neuhôi dia anggota DPRK namanya, ka troh weh, ka troh senator keunoe, anggota DPRK hana troh lom. Sang siju su'um troh senator inoe. Yo, itamah péng teuteungoh keu kaca. Jadi hana pun telepon anggota DPRK inoe. Pun na peureulèe piléh lom, bèk enteuk 2020, pun treun piléh lôn. Nyoe, neupiké siat meunasah nyoe. Ujeuen pasang kaca bacut. Ha, insya Allah. Nyang ulôn peumulia, Teungku Imum, meunan cit Ketua Pemuda, meunan cit umi-umi, ayah-ayah lôn mandum, ulôn tuan muda that mantong. Jadi, uroe nyoe untuk na Teungku Wahid nyang akan dakwah geutanyoe mandum. Ulôn bacut mantong. Nyang phon that ulôn bi kru seumangat keu ibu-ibu, umi-umi geutanyoe. Oh, Majelis Taklim, Bu? Hana na? Majelis Taklim Bangka Jaya ju. Betul. Jadi, kru seumangat, lôn meudoa beujeuet sabe-sabe na keugiatan meunan cit keu aneuk muda. Bukan? Umi-umi, ayah-ayah lôn mandum. Nyoe buleuen-buleuen Maulid. Buleuen Maulid nyoe buleuen nyang cukup jroh keu geutanyoe mandum. Beuleu seulaweuet, na peureulèe gampông geutanyoe, gampông Bangka Jaya nyoe bahagia, seulaweuet. Na peureulèe gampông geutanyoe nyoe seujahteura, seulaweuet. Na peureulèe gampông geutanyoe makmu damé ngon meusuhu, seulaweuet, kunci seulaweuet. Dan insya Allah, peue nyang ka lheueh tapeubuet uroe nyoe, ya Allah, sigoe seulaweuet geutanyoe langsong geubalah. Seulaweuet keu Rasulullah akan geubalah lé Allah 10 goe langsong geutanyoe. Hai lôn niet ikhlas, peue nyang ka lheueh lôn bantu bak Pak Keuchik bunoe peukara meunasah, mudah-mudahan 10 goe ibalah lé woe dari nyoe. Hai, nyang penting seulaweuet. Bèk dua deuh sigohlom taseudeukah seulaweuet ilèe. Aneuk miet, aneuk-aneuk lôn, watèe teungoh ujian, sa tambah sa limong, sa tambah sa lhèe, sa tambah sa peuet. Pokok meujawoe that. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sa tambah sa dua, meuteupang. Karena seulaweuet teublah urat utak geutanyoe, watèe ka seulaweuet mandum jroh. Oleh karenanya, aneuk-aneuk lôn, alhamdulillah, uroe nyoe ulôn tuan murid dari Walid Marhaban Bakongan, meunan cit ngon Abon Buni. Kamoe na saboh jeumaah Raja Seulaweuet. Tiep thon dua goe, alhamdulillah, geutanyoe tajak umroh nyan karena beureukat seulaweuet. Oleh karena nyan, pokok seulaweuet nyan penting that. Meunan cit peusan lôn keu aneuk-aneuk muda, neupeugét keugiatan-keugiatan nyang jroh di gampông nyoe. Nyoe geutanyoe karena teknologi, lagèe geupeugah lé Pak Keuchik, karena na HP, uroe nyoe macam ragam, macam masalah ka na. Jadi, nyang yo geutanyoe, aneuk-aneuk muda geutanyoe ka terkontaminasi, ka meucampu ngon teknologi-teknologi. Nyoe geutanyoe binéh-binéh pasi, beutôi? Neupeugah siat, wahai aneuk muda, bak ureueng-ureueng nyang jak keunoe dari gampông laén, meunan cit dari majelis taklim umi-umi lôn, watèe na aneuk-aneuk muda jak bak gampông geutanyoe, itu bak binéh pasi, han geusoe jilbab, han geusoe bajèe syariah, nyan ka jeuet woe ju. Bèk jak undang bala kamoe untuk keunong inoe mandum. Beutôi man? Bèk jak meucewek, jak bak gampông geutanyoe, binéh pasi hebat. Geutanyoe minta beureukat, minta rezeki, minta aman. Bèk troh ureueng dari luwa gampông laén jak keunoe, jak bèk, jak ba maksiet. Beutôi, Bang Mi? Nyang meuseu na ureueng lagèe nyan, tatakat bu tapoh. Tapoh bu tasipah. Eh, Pak Keuchik. Kadang dia meuseu na ngidrop lé polsek. Nyan, nyan urusan lôn beuteubiet sapeue. Leubeh gèt tapoh sidroe ureueng daripada hanco nanggroe. Nyoe ka brat nyoe. Meunan cit bak buleuen Maulud uroe nyoe, buleuen cinta keu Rasulullah. Nyoe lôn peuingat keu ureueng-ureueng inong. Neujaga siat, "Adik, abang cinta kepadamu." Bohong cinta, oh hai. Keu Rasulullah neucinta. Bèk keu di agam nyan, meusaboh mahar. Apa dah? Meuhai meunan? Eh, hai. Meutingkat lôn ka tuwoe. Meutingkat lôn apa? Saboh, saboh mayam. Saboh mayam hana troh nyoe ka cinta-cinta bohong. Nyoe aneuk muda ka lalong ngon cinta nyoe, cinta jih, cinta monyet, cinta. Hati-hati aneuk-aneuk lôn, adoe-adoe lôn. Nyoe jinoe karena HP, karena teknologi. Aceh salah saboh provinsi dari lapan provinsi yang tingkat perceraiannya tinggi, tingkat rumoh tangga hancô tinggi, tingkat ureueng agam ngon ureueng inong paké tinggi. Karena peue? Karena handphone lagèe kitab Pak Haji. Oleh karenanya, bak buleuen Ramadan, bak buleuen Maulud nyoe, nyoe teuingat sabe nyoe. Bak buleuen Maulud nyoe, tingkatkan kecintaan geutanyoe kepada Rasulullah. Meuseu geutanyoe aneuk muda, soe galak gata? Lôn galak Ronaldo, hana peureulèe Ronaldo. Lôn galak peumain bola nyoe, peumain bola jih, hana peureulèe. Leupah lam aneuk-aneuk geutanyoe, bak ulèe-ulèe aneuk geutanyoe, watèe ubeuet cinta kepada Rasulullah. Uroe nyoe aneuk muda geutanyoe cit ka takalon ngon Rasulullah ka tuwoe, ngon Rasulullah ka jareueng seulaweuet, ngon Rasulullah hantom meudoa. Sabe-sabe ka lalong ngon artis-artis Korea, artis-artis TikTok, nyan keuh nyan aneuk-aneuk muda uroe nyoe. Beutôi, Bang? Hai, beutôi, memang pelaku. Umi-umi peugah sih, beutôi, bohong. Nyoe ka TikTok ka buet, tet, bohong. Ya. Jadi umi-umi, ayah-ayah lôn mandum, lôn lagèe meu'ah, hana panyang peue nyang lôn peusampoe. Nyoe masa geutanyoe, nyoe masa akhé zameun. Na limong masa geutanyoe, masa phon masa keunabian, dari Nabi Adam sampoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masa keudua Khulafaur Rasyidin, dari Abu Bakar sampai Ali bin Abi Thalib. Masa nyang keulhèe, masa Khilafiyah, dari Umayyah, Abbasiyah, Utsmani, Turki. Nyan inan keuh peradaban Islam itreun. Seulama 1354 thon Islam berkuasa. Teknologi nyan dari Islam, karena pemikir-pemikir Islam nyan cok ilmu nyan dari Al-Quran. Lampu kon Thomas Alva Edison yang temukan, tapi adalah pemikir-pemikir Islam. Na Al-Farabi, Ibnu Sina, dan mandum-mandum pemikir Islam nyang ka geucok ilmu nyan dari Al-Quran selama 1354 thon Islam berkuasa. Péng watèe nyan, péng meuh. Ilmu politik, siasah Islamiyah, ekonomi, ekonomi Islam. Tapi bak fase keupeuet, fase yang disebut dengan fase modernisasi. Geubalek mandum nyoe jeuet keu modernisasi teknologi. Barat bangkit, Islam itreun watèe nyan. Péng meuh meugantoe ngon péng keureutah uroe nyoe. Politik Islam meugantoe ngon politik sekuler, memisahkan antara Islam ngon politik. Meunan cit ekonomi, ekonomi hana lé ekonomi Islam, tapi ka ekonomi liberal, ekonomi kapitalisme, riba nyang tapajoh uroe nyoe. Tapi alhamdulillah, nyoe bank-bank di Aceh pih ka syariah. Meunan cit umi-umi, ayah-ayah lôn mandum, nyoe ka akhé zameun, masa modernisasi ka seuleusoe. Bukti Amerika ka hanco uroe nyoe, nyoe Amerika lôn peugah laju. Hana lé lagèe awai Amerika. Amerika teujadi konsesi ekonomi, hanco, hanco plak-plak umi. Digantoe lé Prancis, sikalon Prancis, Presiden Macron. Peue peugah Macron nyoe? Geupeugah gamba Rasulullah jadi gamba, geuhina, geunista Islam, geukalon lam limong uroe reubah Prancis uroe nyoe gara-gara geuhina Rasulullah bak buleuen Maulud. Allahu Akbar. Jadi bèk tahina Rasulullah, geukalon. Nyoe ka geupeugah lom. Nyoe na nyang peugah cit hana deungoe. Nyoe payah bèk lé geutanyoe nyoe tapakèk produk-produk Prancis. Hai, lôn meuseu geutanyoe nyan lôn peugah aju. Nyan ibu-ibu pejabat, ibu gubernur, ibu bupati, ibu DPRK nyan rata-rata Louis Vuitton, ibloe tah 120 ribèe, 150 ribèe. Beutôi, Wan? Nyan Prancis mandum nyan. Chanel, Guess nyan ata Prancis mandum nyan. Padum hareuga tah saboh mi? 150 ribèe. Leumo 10 tabloe. 10 boh leumo ipeusapat saboh tah jijik jak u keudè, jak bloe eungkôt. Nyang keu nyan, rakyat gasien. Nyoe Teungku Wahid, ateueh nyoe kreueh laju peugah haba hana salah, lôn jamin. Bèk yo teuh hana ureueng pungo, Teungku Wahid, hana salah. Nyoe teungoh malam Maulud, buleuen Maulud biasa Jawa le ureueng pungo, insya Allah di Aceh hana ureueng pungo. Tiba-tiba teungku-teungku, ulama-ulama ka ék ureueng pungo jak cok ngon sikin nyan hana. Insya Allah inoe na Pak Koramil, Pak Danramil, na geujaga, na Pak Kapolsek, na lôn tuan, hana masalah, neutakak lé Teungku Wahid. Insya Allah hana ureueng pungo. Karena peue? Meuseu peugah acara-acara rayeuk lagèe nyoe, undang pejabat biasa. Kadang geuteupeue, geupeugah lé ureueng pungo. Nyan pejabat nyan pungo cit, kana saingan keu, hana peureulèe pungo-pungo droe. Jadi lagèe nyan. Karena apa? Hai pejabat geutanyoe lucu, hai lôn senator lôn pejabat. Ureueng geutanyoe watèe gasien bloe moto, kan pungo nyang pejabat uroe nyoe. Beutôi, Man? Beutôi, Man? Beutôi, beutôi, beutôi. Ya, tu. Lakoe pejabat, umi ya. Umi ya. Pak keuchik kan pejabat, umi hana. Umi mungkin kan pejabat. Pejabat nyan DPRK, DPRA, DPD, DPR RI, nyan pejabat mandum, ya. Hai, ilôn memang lagèe nyan, teungoh aki neuraka, teungoh aki syeuruga. Bukan brat that teungoh aki. Cukup brat pejabat uroe nyoe, tanggung jaweueb. Oleh karena nyan, ulôn meudoa, ya Allah, beujroh gampông geutanyoe, Bangka Jaya nyoe beujeuet gampông nyang mulia. Amin. Beujeuet gampông geutanyoe nyoe geupeulahé peumimpin-peumimpin nyang adé Aceh masa ukeue. Amin. Beujeuet di gampông geutanyoe akan lahé peumimpin-peumimpin akan menjadi pejuang-pejuang Rasulullah di akhé zaman. Amin. Oleh karena nyan nyoe masa nyang keulimong, masa akhé zaman. Masa akhé zaman nyoe kiamat, hana treb lé umi ayah-ayah lôn mandum. Beu le meuzike, beu le seulaweuet. Oleh karena nyan, ulôn lakèe bak umi-umi ayah-ayah lôn mandum neujaga aneuk-aneuk geutanyoe nyang céh-céh nyang mantong. Geupeutamong ileumèe agama, geupeutamong Al-Quran ngon hadis. Insya Allah aneuk-aneuk geutanyoe nakeuh aneuk-aneuk sinambong peujuangan Rasulullah di masa nyang awai sampoe keu akhé zaman. Meunan cit ulôn lakèe, bak gampông nyoe neujaga siat, peue na Wahabi nyoe hana. Bèk tamong Wahabi, hana galak ipeugah molek geutanyoe, peue peugah. Peue nyang peugah molek nyan Wahabi peugah. Alhamdulillah hana Wahabi gampông nyoe, beutôi Pak Haji? Bèk tamong Wahabi gampông nyoe, teutap Islam di Aceh nyoe teudong karena na akidah iktikad, akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Oleh karena nyan, bèk itamong Syiah, bèk itamong Wahabi, bèk itamong pulang komunis di gampông nyoe. Meunan cit aneuk-aneuk muda neujaga siat, bèk itamong sabé, bèk itamong bakong. Nyang keuh nyan maruah geutanyoe, maruah gampông nyoe. Insya Allah, ngon tajaga saban-saban, tapeudong jalan Allah di gampông geutanyoe nyoe, gampông Bangka Jaya, insya Allah Bangka Jaya akan jeuet keu gampông nyang aman, nyang bahagia, amin, nyang seujahteura, amin, nyang makmu, damé ngon meusuhu. Teurimong geunaséh dari ulôn tuan. Hai tadeungoe saban-saban Teungku Wahid akan geupeusampoe, teurimong geunaséh dari lôn, lakèe meu'ah meuseu na haba-haba nyang hana paih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada kakanda geutanyoe, yaitu Haji Fakhrur Razi, SIP, nyang ka lheueh geubri sepatah dua kata saat nyoe menjadi suatu renungan bagi geutanyoe.